Esaki ta algo sumamente bunita pa cu nos naturalesa en general, nos medio ambiente, algo cu nos tin cu conserva cu tur nos amor pa Aruba. Si bo mira e calender, e ta algo sumamente bunita. Caminda a sosten tambe di e sector di hotelero y e fundacion aki ta haciendo un tremendo trabou. A caba di papia cu e presidente, cu ta señor Greg Peterson, di Aruba BirdLife Conservation Stichting. Anto cu e ta bezig ta scribiendo un buki cu muy pronto nos lo haya pa comprende di dje, cu e ultimo partinan a caba di bay Hulanda tambe, nan a caba di completa e buki y e ta papiando di e cantidad di species di birds cu tin, cu ta sumamente grandi. Bo ta papiando di mas cu 200 diferente tipo di para cu tin na Aruba, cu ta algo hopi grandi. Nos ta corda den añanan anterior tabatin ora tatin e plaga grandi di boas. Mi ta corda banda di 2007 nee tabata un piek. Bo ta mira cu hopi di nos paranan tabata birando menos y tabata birando hopi peligroso cu nos lo a perde diferente tipo di paranan. Y e tempo ey señor Greg Peterson mes cu otronan tabata haci un esfuerso grandi pa nos purba di bay cantidad di boas si por completo, pasobra no ta un animal, ban bisa, na Aruba, anto e no tin un enemigo natural. Anto esey tabata caba no solamente cu nos paranan, pero cu animalnan manera nos yuwana, lacadishi, konijnchinan enzovoorts. Anto e trabou a resulta positivo, cu awor aki bo ta mira toch e cantidad di paranan ta birando hopi mas atrobe y e tiponan cu ta na Aruba bo ta mira nan atrobe. Nos tin e desaroyo economico cu tin su efectonan tambe pa cu bo medio ambiente y ta pesey nos ta purba di balansa e dos ney. Un no por sin e otro. Bo mester bo economia, pero bo mester bo medio ambiente tambe. Anto e tipo di fundacionnan aki, e tipo di personanan aki ta sumamente importante pa nos futuro na Aruba, cu ta hendenan cu ta stima masha hopi mes nos medio ambiente. Mi ta kere nos tur como yunan di tera mester stima nos medio ambiente, paso e medio ambiente rond di nos ta locual nos ta biba den y ta locual ta haci Aruba locual Aruba ta. Y nos no por perde bista riba esey. Ta pesey hopi bia nos ta puntra tur ciudadano pa paga bon atencion con nan ta bay om cu nos medio ambiente, purba cuid'e mas tanto cu ta posibel y si bo ta mira cosnan ta tuma lugar cu no ta corecto, pa actua riba esaki tambe y busca autoridadnan pa yuda den esaki tambe. Pero pa bin bek riba e calender di aña 2016 di Aruba BirdLife Conservation, mi ta bisa mi ta duna nan pabien, felicita nan y gradici nan tambe pa e trabou tremendo cu nan ta haci den e aspecto aki pa nos medio ambiente.